Эки, мээң аар тыва кижилерим, экиди черлеп тур силер бе? Мен амды Хоккайдо ортулукта Абашири деп городта келдим. Бо город Охотск далай кыдыында. Мен үрге эмес келдим. Турай Токиода уяр мен. Мен амды силерге бо гостиницада улуг адырым көскүдүксей-дир мен. Бо япон эжикти мынчаар шаяр. Бо бекке улуг адыр. Мында ийи кровать бар. Дүк кровать. Бо дүк. Чыдарда чымчак. Мындыг хылын, чылыг чоорган бар. Оон бо чымчак сыстык бар. Бо адырда мындыг настол бар. Бо япон адыр. Япон кровать, япон дүк настол-биле мындыг стул бар. Бо бут чок. Буду чок стул. Бо мындыг адыр. Бо мындыг адыр. Бо солоопкайны бызаак мынчаар аяр. Бо солоопкайны аяр. Бичииге аяр. Бичииге аяр. Бо мында Охотск далай кыдыы бар. Ол соң солоопкайны мынчаар эдер. Оон бо япон солоопкайның эжиин мынчаар эдер. Бо мок октаар идиш. Ведро. Идиш. Ам бо шейлаар көршөөк. Шейлаар көршөөк. Шейлаар аяк. Бо улуг телевизор. Амды экизиндиңер бе? Мен бекке экизиндим. Бо мээң кедимим. Ол соң бо япон эжикти мынчаар аяр. Мында куруду чоттунар ырмаакы. Бо улуг чоттунар ырмаакы, а бо чарыш чоттунар ырмаакы. Мында чунар чер бар. Бо алын кол чуур чер. А бо, ой. А бо бот чуур чер. Бот чуур чер. Ол соң, а бо үнер чер. Бо үнер эжик. Бо магалыг адыр. Мээң бо адырым магалыг. Мээң адырым магалыг. Төдү чоллуг болуңар.